Nasionál Chega halo konsultasaun públiku eis-prizioneiru polítiku no vítima konflitu sira kona-ba Rede Dezenvolvimentu Antigu Komarka Balide. Atividade konsultasaun públiku ne'e realiza iha salaun konferénsia CNC Balide, Dili, tersa-feira, loron 6 fulan Juñu, tinan 2023. Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál Chega, Hugo Maria Fernandes hateten, CNC konvida sira hakarak rona sira-nia ideia no opiniaun kona-ba saida mak sai parte importante liuhusi konteúdu muzeu ne'ebé mak atu dezenvolve. Ita konvida eis-prizioneirus polítikus sira ne'ebé mak hamahan an iha Asosiasaun Eis-Prizioneirus Polítikus, vítima sira ne'ebé mak hamahan an iha Asosiasaun Vítima Konflitu Pasadu, i profesores no dosente sira, ita bolu manorin sira, husi eskola sira iha Dili, universidade sira iha Dili, no mós membru reprezentante sira husi organizasaun sosiedade sivíl, liuliu sosiedade sivíl sira ne'ebé maka durante ne'e halo hela servisu ho vítima sira. Ita konvida sira mai atu rona sira-nia ideias, sira-nia opiniaun kona-ba projetu ida-ne'e. Liuliu sira-nia ideias kona-ba saida maka tenke sai nu'udar parte ida ne'ebé mak importante liu husi konteúdu muzeu ne'ebé mak ita atu dezenvolve. Entaun, ita bolu liuliu eis-prizioneirus polítikus sira ne'ebé mak uluk tempu Indonézia dadu ne'e, sira bele informa ba ami kona-ba kada sela ne'e nia istória oinsá, saida mak importante iha sela ida-ne'e atu halo ka uluk akontese ne'e oinsá, hanesan ohin ha'u dehan, karik uluk toba oinsá, toba iha biti leten, biti iha forma ida oinsá, hahán ne'e uluk família sira lori mai ne'e iha tau iha saida. Para depois aban-bainrua ita bele dezenvolve fila fali matéria sira-ne'e ba iha ezibisaun, hanesan agora imi haree iha ezibisaun ohin ne'e, maibé seidauk iha ezibisaun ida kona-ba komarka ne'e. Iha sorin seluk, eis-prizioneiru Eteuco Guterres hato'o agradesimentu ba CNC ne'ebé konsege lori programa Chega ba mundu internasionál, motiva no ajuda nasaun hodi harii muzeu ne'e. Ha'u agradese ba diretór Chega, ne'ebé iha ninia hanoin ida be progresivu i kriativu, i nia konsege duni lori programa Chega ba mundu internasionál, ne'ebé motiva nasaun sira, liuliu nasaun Alemaña, ne'ebé ke ajuda ona Chega hodi harii muzeu ida-ne'e. Ha'u agradese tebes katak ida-ne'e di'ak ba aban-bainrua, futuru ne'e, jerasaun foun sira estuda kona-ba be ukun rasik an ninia prosesu ne'e, i to'o ohin loron ne'e oinsá. Tiu nia haree kona-ba planu ohin aprezenta ne'e, tiu a favór ka iha ideia ruma atu Ida-ne'e mak ohin hatete ne'e, ha'u, ita agradese ba diretór Chega tanba nia bele situasaun be difisil hanesan ne'e, la iha be orsamentu, governu la apoiu mós, nia konsege ba konvense governu Alemaña i fó osan mai atu halo be muzeu ida-ne'e. Buat ida ke pasu ida ke importante ba ami nu'udar be veteranu, ne'ebé uluk liu kastigu duni fatin ida-ne'e, ne'ebé situasaun difisil, ne'ebé. Totál orsamentu dezenvolvimentu rede ba antigu komarka Balide hamutuk 1440 euro no konverte ba dólares amerikanu hamutuk 390.000. Orsamentu ne'e ajuda husi governu Alemaña liuhusi MNEK. Reportajen Epifania de Carvalho, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.